Salut à tous, comment vous allez? Moi je me porte très bien. J'espère que de votre côté aussi c'est pareil. Alors, j'espère aussi que le week-end s'est très bien passé et que le lundi s'est bien déroulé de toutes les façons. Alors, je vous présente là les feuilles de Jika. Je ne sais pas si vous avez déjà entendu parler, mais la majorité des vidéos que je vois sur YouTube font des tutos par rapport à ce produit. Alors, c'est quoi les feuilles de Jika? Les feuilles de Jika, ce sont des antibiotiques naturels, des plantes naturelles qui procurent beaucoup de bonheur, surtout chez les femmes. Et elles poussent dans la nature, quoi. Et aujourd'hui, je vais vous parler de ses bienfaits. Alors, le feuille de Jika soulage pas mal de problèmes et aide beaucoup de personnes. Vous savez, quelle que soit la saison, certaines personnes souffrent de problèmes de dos et chaque personne aimerait finir sa toux autre en un jour, 3 jours, car parfois ça peut indisposer certaines personnes. Voilà, avoir des flashs au travail. En fait. Vous êtes là devant des collègues, vous toussez, vous embêtez tout le monde avec vos couteaux. Alors, ces plantes vont vous soulager. À la fin de la vidéo, je vais vous dire comment faire comment utiliser ces plantes pour soulager la toux. Alors, ces plantes soulagent plein de problèmes. Pour les problèmes respiratoires, je vous ai dit la toux, les problèmes intestinaux comme les ulcères gastriques, les mal d'estomac, et pour des femmes qui viennent d'accoucher, surtout les femmes qui ont accouché par voie basse, elle permet de resserrer les muscles du vagin et rendre la flore vaginale nickel, et votre vagin, je vous assure, sera très propre, très propre. Vous n'aurez pas de problème de perte blanche, rien comme tel, je vous assure. Alors, comment l'utiliser? Comment le prendre pour les problèmes de toux? Pour ceux qui souffrent de toux, pour ceux qui ont la toux en fait, en quelque sorte. Pour ceux qui ont la toux, ils vont juste prendre quelques portions de feu, laver, mettre dans une marmite, faire bouillir jusqu'à ce que la couleur soit rouge foncé, je crois. Rouge, oui. Et après avoir fait bouillir, ils tamisent, ils mettent les feuilles à côté, car on peut réutiliser ces feuilles. Ne les jetez pas, elles sont très puissantes. Surtout ne les jetez pas après utilisation, réservez-les à côté. Alors quand vous recueillez le jus, mettez-le dans un petit verre et attendez que ça tiédisse un peu, puis prenez-le matin soir, je vous assure, d'ici une semaine, d'ici 3 jours, 2 jours, vous n'aurez plus cette toux. Maintenant, faites la même chose pour les gens qui souffrent des ulcères gastriques. Et maintenant, pour les femmes qui aimeraient resserrer les muscles du vagin, resserrer les minots quand monsieur entre là-bas, et pour rendre cet endroit propre, toujours sain. Vous allez juste prendre ces feuilles, bouillir comme je l'ai expliqué tout à l'heure. Après, filtrer, mettre cette eau dans un seau, faites le bain de vapeur. Le bain de vapeur, c'est quoi? Vous prenez une bassine, vous versez l'eau à l'intérieur, chaude, l'eau chaude, et vous vous asseyez au-dessus 5 minutes et vous recouvrez. Cette vapeur va monter, cette vapeur va permettre d'enlever tous ces déchets surtout dans vos ventres et de guérir les plaies de couche, en fait, toutes celles qui viennent d'accoucher, et resserrer le vagin en même temps et le rendre propre, surtout le rendre propre. Et pour les filles qui aimeraient juste resserrer, vous faites la même chose, ou soit vous après avoir fait bouillir
vous laissez un peu tiédir, vous faites juste le bain de toilette, vous lavez juste le minois avec et ça marche toujours. Je vous assure, j'ai pas ces plantes. Moi, j'ai acheté ces plantes chez une maman qui les commercialise non loin de mon quartier. En fait, moi, je suis au Cameroun et je vais indiquer son contact pour ceux et celles qui sont intéressés. Alors, c'est le 655 98 55 45. Ok, merci à tous. J'espère que mes conseils sont utiles et que vous allez, pour ceux qui veulent, vous n'êtes pas obligés. Mais bon, c'était un réel plaisir de partager cette astuce avec vous. À bientôt, bisous.